Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ ентешсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра Федераци Канашӗпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи физкультурӑпа спорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен канашӑн пӗрлехи канашлӑвне хатӗрлекен ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Унта халӑха физкультурӑпа спорт воспитанийӗ памалли ятарлӑ комплекса йӗркелесси еплерех пулса пынине сӳтсе явнӑ. Канашлура Раҫҫейри физкультурӑпа спорт аталанӑвӗнчи ырӑ улшӑнусене палӑртнӑ. Анчах та ку ҫителӗксӗр, ҫавӑнпа та ҫак тытӑма ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тӗллевпе пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт комплексне туса хурасшӑн. Чӑваш Енре ку енпе сахал мар ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Паян пирӗн кашни хулапа районта физкультурӑпа спорт комплексне уҫнӑ, вӗсем пурӗ 24. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӑнакан халӑхӑн 30 проценчӗ ытла физкультурӑпа туслӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Республики ҫӗршыв шайӗнче малтисен шутне кӗнӗ. Шупашкарта часах ҫине-ҫинех ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута каймалла. Ҫав шутра темиҫе физкультурӑпа спорт комплексӗ, маунтинбайк, биатлон тата ухӑпа перекенсен центрӗсем. Республика йышӑнакан мерӑсем демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшнӑ. Ултӑ ҫул хушшинче чирлекен ҫынсен йышӗ пӗр хут ҫурӑ чакнӑ. Чирӗпе аптӑракансен шучӗ 16% пӗчӗкленнӗ. Юлашки 20 ҫулта пирвайхи хут ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен пысӑкрах пулнӑ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха йӗркелемелли принципсен ҫинчен калакан саккуна тӗпе хурса Шупашкар хула уставне те улшӑнусемпе хушӑнсем кӗртме палӑртнӑ. Унччен халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тӗллевпе депутатсен пухӑвӗ уҫӑ итлев йӗркелерӗ. Пытарма кирлӗ мар, паянхи кунччен те Шупашкарти реклама щичӗсене йӗркене пӑхӑнмасӑр вырнаҫтарнӑ тӗслӗх чылай тата пӗрехмай ӳссе пырать. Ку тытӑмра йӗркесӗрлӗх хуҫаланать пӗр сӑмахпа. Шупашкарӑн ҫӗнӗ уставӗпе килӗшӳллӗн малашне хула администрацийӗ ирӗк памасӑр пӗр реклама щитне те вырнаҫтарма пулмӗ. Ҫирӗп йӗрке тӑвас тӗллевпе вӗсем ӑҫта вырнаҫнине карта ҫинче ӳкерсе кӑтартма палӑртнӑ. Интернетра та реклама вырӑнӗсемпе туллин паллашма май пулӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене те улшӑнусем кӗртесшӗн. Енчен те хула пуҫлӑхӗ, унӑн мӑшӑрӗ тата вӗсен ҫул ҫитмен ачисем ют ҫӗршыв банкӗсенче ҫут уҫса укҫа тата пурлӑх тытаҫҫӗ пулсан, Раҫҫей Президенчӗн шанчӑкне тӳрре кӑлармасан хула пуҫлӑхне ӗҫрен те кӑларма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ уставпа килӗшӳллӗн Шупашкар хула администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх инфраструктурин комплекслӑ тытӑмӗн программине хатӗрлемелле. Ку тата ытти хушӑмпа улшӑну пирки Чебоксарские новости хаҫатра 10 кун хушшинче ҫырса пӗлтерме йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ тата унӑн паллаканӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсене пысӑк укҫан взятка илнӗшӗн тата ҫакна тума пулӑшнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Юрий Моисеева августӑн 16-мӗшӗнче каҫхине тытса чарнӑ. Следстви пайӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Моисеев ҫӗр лаптӑкне сутма аукцион ирттернӗ чухне районта пурӑнакан пӗр ҫынна ҫӗнтерме пулӑшмашкӑн шантарнӑ иккен. Ҫакӑншӑн администраци пуҫлӑхӗ саккунсӑр майпа тав туса 4 миллион тенкӗ пама ыйтнӑ. Взяткӑн пӗр пайне 2 миллион тенкӗ панӑ чухне Моисеева тата ун пулӑшаканне право органӗсем тытса чарнӑ. Следовательсем ӑна хупса хума ыйтнӑ, анчах суд килтен тухмасӑр пурӑнма ирӗк панӑ. Чӑваш академи драма театрӗн ҫуллахи канӑвӗ вӗҫленнӗ. Ҫӗнӗ сезонта куракана артистсем интереслӗ спектакльсемпе савӑнтарма шантараҫҫӗ. Унччен вара вӗсем икӗ спектакльпе Мускава кайса ҫитсе килесшӗн. Коллектив ӗҫлӗ калаҫӑва пысӑк кӑмӑлпа пухӑнни хӑех вӑл малашнехи тӗллевсем патне ӑнтӑлнине ҫирӗплетет. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ палӑрать театрӑн артисчӗсемпе, режиссерӗсемпе тата ертӳҫисемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн. Кӑҫалхи 96-мӗш сезон ытти ҫулхинчен спектакльсемпе пуянрах пулӗ. Репертуара ҫӗнӗ драмӑсем нумай кӗртнӗ. Сезон пуҫланиччен артистсем Мускава парӑнтарас кӑмӑллӑ. Сентябрӗн 20-21-мӗшӗсенче Таганкӑри актерсен пӗрлӗхӗн сцени ҫинче Александр Пӑрттан «Укҫа чул кастарать», Денис Гордеевпа Геннадий Кирилловӑн «Хурлӑхлӑ хурама сасси» пьесисем тӑрӑх спектакльсем лартӗҫ. Вӗсем пире, пирӗн театра 2013-мӗш ҫулта хӑйсен хамӑрӑн гастроле ирттерме май параҫ, икӗ кун сцена параҫ. Вара эпир 2014-мӗш ҫулта вӗсене Шупашкар хулинче хӑйсен гастрольне ирттерме май туса паратпӑр тесе. Ҫакна та палӑртса хӑварма кӑмӑлла. Театрӑн пӗлтӗрхи 95-мӗш сезонӗ те чӑнласа пуян пулнӑччӗ. Жан-Батист Мольерӑн «Хыт кукар» пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакль лӑк тулли залсем пуҫтарчӗ. Ҫапах та режиссерсен шухӑшӗпе юлашки ҫулсенче паха ҫӗнӗ пьесӑсем ҫукпа пӗрех. Паллах ӗнтӗ, ялан калаттӑм, ах, хӑҫан лайӑх пьесӑсем илсе килсе парӗҫ-ши, хӑҫан пулӗ-ши лайӑх пьеса? Кашни пьесӑна театра та ӗҫлесе, драматургпа ӗҫлесе тивӗҫлӗ шая ҫӗкленӗ. Классикӑра эс хӑв ҫӗкленин ҫав шая. Ну, кирек мӗнле йывӑр пулсассӑн та яланах ӗҫленӗ. Анчах кӑҫалхи репертуаре илнӗ пьесӑсем мана питӗ савӑнтараҫҫӗ. Кӑҫал театрта хальччен сцена ҫине тухман спектакльсене лартас шухӑшлӑ. Арсений Тарасовӑн «Мунча кунӗ», Анатолий Хмытӑн «Сутӑн илнӗ чыс» тата Иван Стаднюкӑн «Юратупа кавӑн» премьерисем иртмелле. Ҫавӑн пекех Владислав Николаевӑн «Пихампар чунӗ манра» мюзиклне, Антон Чеховӑн «Чайка», Сергей Найденовӑн «Ванюшин ачисем» пьесисене те куракансем пахалӗҫ. Чӑваш драма театрӗн ҫӗнӗ сезонӗ вара октябрӗн 10-мӗшӗнче яланхиллех чӑваш литература классикӗн Федор Павловӑн «Вилӗмсӗр ялта» спектаклӗпе уҫӑлать. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Республика тӗп хулин ҫуралнӑ кунне кӑҫал Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем питӗ хӑйневӗрлӗ уявларӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ хӑнасем Шупашкар менелникне паллӑ тунисӗр пуҫне мӗн канаш ларӑвне ирттерчӗҫ. Шупашкар хӑнасене наци библиотекинче йӗркеленӗ ятарлӑ кӗнеке куравӗпе кӗтсе илчӗ. Кунта вӗсем Чӑваш кӗнеке издательстви кун ҫути кӑтартнӑ пичет продукцийӗпе паллашрӗҫ. Сӑмах та ҫук, ку кӗнекене пӗрре тытсан алӑран ярас та килмест. Чулхула облаҫӗнчи чӑвашсен культура центрӗн ертӳҫи Анатолий Ефимов Шупашкар хулине час-часах ятарласа чӑваш кӗнекисене туянма килет. Пӗтӗм Российӑпа пурӑнакан чӑвашсем пурте чӑваш чӗлхине манса кайнӑ. Мана пыраҫҫӗ те ыйтаҫҫӗ. Ман ӗнтӗ мален чӑваш историпе илсе пар-ха теҫҫӗ. Чӑваш историне вырӑсла ҫырса пани пур-и тесе ыйтаҫҫӗ. Вара ҫавсене калаҫса пурӑннӑ хыҫҫӑн ман пуҫа пырса кӗчӗ. Тӗнчере, Раҫҫейре чӑвашла пӗлмен чӑвашсем питӗ нумай. Пушкӑртри диаспора та Чӑваш Республикипе питӗ тачӑ ҫыхӑнура. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пӗр-пӗринпе паллах хутшӑнса ӗҫлемелле. Эпир ятарласа килтӗмӗр кунта Мӑн Канаша хутшӑнма. Эпир вӑл Мӑн Канашӑн членӗсем эпир. Пирӗн ултӑ ҫын. Мӗншӗн тесен пирӗн республика пысӑк республика. Эпир шанатпӑр, что вӑхӑт ҫитрӗ тахҫанах ҫакӑнта пухӑнмашкӑн. Мӗншӗн тесен вӑхӑт малалла шӑвать, кунсем иртеҫ, вот, пурнӑҫ улшӑнать. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ ҫӗнӗ проблемӑсем, ыйтусем килсе тухаҫ. Пирӗн сӳтсе явма вӑхӑт ҫитрӗ, лерелле Чӑваш наци конгресӗ мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен. Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсенчен килнӗ хӑнасемпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене пӗрле пухӑнса пысӑк ӗҫ пуҫлама хевте ҫитернӗшӗн тав турӗ. Тӗнчере глобализаци юхӑмӗ вӑй илсе сарӑлса пынӑ тапхӑрта чылай халӑх хӑйӗн сӑнне, тымарне ҫухатать. Чӑваш халӑхӗ вара хӑйӗн культурипе чӗлхине аталантарма, йӑли-йӗркине упраса хӑварма паянхи кун тӗлне пултарать-ха. Чӑваш наци конгресӗ пӗлтерӗшӗ ҫакӑнта та питӗ пысӑк. Мӑн Канаш вӑхӑта сая ямасӑр конгресӑн черетлӗ 8-мӗш съездне кӑҫалхи октябрӗн 26-мӗшӗнче Шупашкарта ирттермелли ҫинчен йышӑну турӗ. Халӑх форумне Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче 11 сехетре пухӗҫ. Ларура съезда хутшӑнакансен йышне те палӑртрӗҫ. Делегатсен октябрӗн пӗрремӗшӗччен хӑйсен анкетисене Чӑваш наци конгресне ҫырупа ярса памалла пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Чӗрчунсен тӗнчинчи ятпа Шупашкарта йывӑҫран кӳлепе касса кӑларакансен черетлӗ фестиваль иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӳршӗ регионсенчен ҫеҫ мар, чикӗ леш енчен те ӑстасем килсе ҫитнӗ. Фестиваль Шупашкарта кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Хальхинче те ӑна пӗлтӗрхи пекех тӗп хуламӑр 500 ҫул ҫитнӗ ятпа хывнӑ культурӑпа кану паркӗнче йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнаканӗсем вуннӑн ҫеҫ пулин те вӗсенчен виҫҫӗшӗ чӑвашран пулни паха-ҫке-ха. Ыттисем Мускав, Иваново, Киров, Воронеж облаҫӗсенчен, Украинӑран тата Беларуҫрен. Йывӑҫ касса ӑсталакансем кӑҫалхи фестивалӗн темине те ӑнсӑртран суйласа илмен. Ытарлӑн чӗрчунсен тӗнчинче тенӗ. Ӑна кӑҫалхи ҫут ҫанталӑк управӗн ҫулталӑкне халалланӑ. Ӑмӑртура усӑ куракан йывӑҫ хыр е тирек. Вӗсенчен тӗрлӗ фигура ӑсталама пӗлмелле. Пӗрре пӑхсан пӗрене-пӗрене ӗнтӗ, мӗнпур ун ҫумӗнче теме пулать. Анчах ӑстаҫӑ аллине лексен унран чаплӑ кулепесем пулса тухаҫҫӗ. Кашнин вӑл хӑйне евӗр. Кашниех ӑна малтан ятарлӑ эскиз палӑртать. Апла пулин те хут ҫинче ӳкерӗнни ӗҫленӗ вӑхӑтра улшӑнать нумай чухне. Конкурс кӑткӑслӑхне ӗҫ инструменчӗ те аванах ҫирӗплетет. Пысӑкскер, йывӑрскер. Йывӑҫ татмалли моторлӑ пӑчкӑ. Ҫак маҫтӑрсенчен скульптура ӑсталӑхне нихӑш те ятарлӑ вӗренмен. Кам платникра ӗҫлет, кам университетра вӗрентекенре тӑрӑшать. Хӑшӗсем ӑмӑрту кунӗнче ҫеҫ моторлӑ пӑчкӑна алла тытса мӗн те пулин ӑсталаса кӑтартаҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансене хула администрацийӗ кӑҫал паха парнесемпе хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Малти вырӑна тухакансене ҫӗнӗ бензопӑчкӑ, хутшӑнакансене кашнине 5000-лӗх стипендипе тивӗҫтернӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн йышши мероприяти малашне тата илӗртӳллӗрех иртӗ тесе шантараҫҫӗ. Ҫемье пултарулӑхӗн «Аистенок» фестивалӗ ҫулсерен хула кунӗнче иртет. Ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗк пепкесене уҫӑлтарса ҫӳремелли кӳмесене эрешлес енӗпе ӑмӑртаҫҫӗ. Конкурса кирек хӑш ӳсӗмрисем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Алла купӑс тытнӑ кинемисемпе мучисем те ҫамрӑксене хавхалантарма тухрӗҫ. Ҫамрӑк ҫемьесем ку фестивале яланхиллех хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӑй-хӑват вӗресе тӑрать вӗсен. Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ те иксӗлми тапать. Ачасем хӑйсем ҫӗнӗ шухӑш параҫҫӗ. Аслисем вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтерме хӑпартлансах ҫӗр ҫывӑрмасӑр конкурса хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Падян Тимофеевсен ҫемйи ҫак тӗлӗнмелле фестивале хутшӑнакансем ҫине ҫулсерен ӑмсанса пӑхнӑ. Вӗсен кӳме тӗрсе тухмалли сӑлтав ҫулталӑкран ҫеҫ тупӑннӑ. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килсен. Ҫавӑнпа та юратнӑ мультфильмри сӑнарсене калӑплама вӑхӑт нумай кирлӗ пулман. Хула кунӗнче Шрекпа Фиона хӑйсен пепкепе хӗрлӗ тӳреме ҫитрӗҫ. Кӑҫалхи фестивальте жюри ӑмӑртакансен пултарулӑхне 5 номинацире хакларӗ. Юмах халапри сӑнарлӑ кӳме ӳкерекенсем йышлӑн тухрӗҫ. Кӗлпике, вӑрӑм ҫивӗтлӗ хитре Варвари, Незнайка, тӗлӗнтермӗш кӑмака тата ытти сӑнар сценӑна пуянлатрӗ. Физкульт салам номинацире Олимпиадӑна халалланӑ кӳмесене тӗртсе тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех футбол мечӗкӗ, бокс перчетки те уява лекрӗҫ. Фестивальте ҫӗршыври флора тата фауна пуянлӑхне кӑтартрӗҫ. Ку номинацие ҫут ҫанталӑк упрамалли ҫулталӑка халалланӑ. Кӑмпа историйӗ, ане тӑрантаракан ӑмӑртуҫӑсем куракана тӗлӗнтерчӗҫ. Вир кукамай кӳмине те пӗчӗк ачасем илсе тухрӗҫ. Эпир пуласлӑхран тата нацисем ӗҫсем йышлӑ пулчӗҫ. Андреевсен, Яковлевсен ҫемйине хавхалантарма тӑванӗсем килнӗ. Юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе купӑс тӳмисене выляттарса ҫӗнтерӳ ҫулӗпе утрӗҫ вӗсем. Юлашкинчен ӑмӑртӑва тухнӑ 28-мӗш ҫемье Шупашкара ҫуралнӑ кун ячӗпе саламларӗ. Пултаруллӑ кашни ҫемье куракансен умне тухнӑ ҫемӗн жюри ӗҫӗ кӑткӑсланчӗ. Ҫӑлтӑрлӑ саманта кашниех чӑтӑмсӑр кӗтрӗ. Кунта ӑнсӑртран лекнӗ, анчах фестивале тӗплӗ хатӗрленӗ Яковлевсен ҫемйи мала тухрӗ. Вӗсем виҫӗ сысна ҫури халапа сӑнарланӑ. Виҫӗ кун та виҫӗ каҫ кил хуҫи мӑшӑрӗ пӗр канми ӗҫленӗ. Кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут ҫак конкурсра ӑсталӑха туптать. Юлашки самантчен кунта килме килӗшмен. Ҫапах та ачисем ӑна ҫунат хушнӑ. Ҫавӑнпа пӗчӗк кӳмесӗр пуҫне пысӑккине те капӑрлатнӑ. Ҫитес ҫул хутшӑнасси пирки калама васкамаҫҫӗ. Куҫ курать-ха теҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те асӑнмалӑх парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Регина Кубайкина, Республика. Шупашкар хула кунне чаплӑн палӑртнӑ вӑхӑтра уявӑн тӗп стени ҫинче Хӗрлӗ тӳремре ют ҫӗршывра кӑларнӑ ҫӑмӑл автомашина выляттарчӗҫ. Машина хӑй хуҫине икӗ уйӑх кӗтнӗ. Перекет банкӗ хӑйӗн партнерӗпе пӗрле акци пуҫланӑранпа шӑп ҫавӑн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ иккен. Кама телей пӳрнӗ-ши? Ун пирки малалла тӗплӗнрех. Акӑ вӑл акцин тӗп парни. Пурте курӑнмалла вырӑнта ҫиҫсе кӑна тӑрать. Хитре илемлетнӗскер хавассӑн куҫ хӗсет. Хуҫине кӗтет чӑтӑмсӑррӑн. Машинӑллӑ пулас кӑмӑллисем те сахал мар. 5000 те 117 ҫын. Шӑпах ҫавӑн чухлӗн интернетшӑн перекет банкӗ урлӑ тӳлесе вылява хутшӑннӑ. Лотерейӑна та ҫавӑн чухлех купон кӗртнӗ. Тираж комиссийӗ вырӑнта. Вӑл выляв мӗнле иртнине тимлӗн сӑнлать. Лототрон хатӗр ӑна сцена ҫине чупса тухнӑ ачасем ҫавӑрттараҫҫӗ. Куракансем ниҫта кайса ан килччӗр тесе йӗркелӳҫӗсем юриех пурте кӗтекен саманта тӑсса пыраҫҫӗ. Вӗсен чӑтӑмлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ тейӗн. Ытти приза выляттарнӑ май халӑха концертпа савӑнтарчӗҫ. Ертсе пыракан автомобиль выляттарасси пирки пӗлтерсен, эх, пурте мӗнлерех хумханса кайрӗҫ. Акӑ шар туртса кӑлараҫҫӗ. Ҫӑмӑл алӑллӑ чиперкке купон ҫӗнтерӳҫӗ номерне тӳрех кӑларчӗ. Акӑ вӑл 1729-мӗш купон. Ӑҫта вара вӑл? Кунта ҫук иккен. Пурте ун патне телефонпа шӑнкӑравлама тытӑнчӗҫ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн ӗҫне туса паракан Константин Киргизов каласа панӑ тӑрӑх, вӗсем клиентсене меллӗрех пултӑр тесе темӗн те тӑваҫҫӗ. Хушма офиссене ҫӗнетеҫҫӗ, хулари транспорт чарӑнмалли вырӑнсене банк павильонӗсем вырнаҫтарса тухнӑ. Хула кунӗ тӗлне пилӗкӗшне хута янӑ та, тата тепӗр иккӗшӗ черетре. Тепӗр ҫур сехетрен иномарка выляса илнӗ Олеся Матеева та ҫемйипе персе ҫитрӗ. Кӗтмен телей. Машина пур, халь ӗнтӗ унпа ҫӳреме вӗренмелли кӑна юлчӗ. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашма васкамастӑп-ха. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу тухать. Пирӗн хӑна Шупашкар хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Иванович Мочалов. Калаҫу ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пирӗн шкулсем еплерех хатӗрленсе ҫитни пирки пырӗ. Чипер.